Masunod lang ako. Kaya ako nakadaran bado. Kaya ako nakadaran bado. Masupog man sa Indo na amoy ano ako. Diyos maray na aldaw po sa Indogabos. Sa Santa Misa niya tuungon yan, iba tamampuan minasunod na intensyones. Pasasalamat, dulot ni Sis Binang Bunyag and family. Augusto Bunaw, Arcilia family, and Lumbria family. Thanksgiving and petition of Lorraine Evanin and Robert Eipert Jr. Thanksgiving and petition of Lorraine Ivana Clarete and Evan Lawrence Rubio. In honor of Our Lady of Miraculous Medal, St. Joseph, St. Jude, and St. Jude Tadeus, dulot ni Lantero Asindicena family. Thanksgiving in special intention, dulot kan Matias family. Prayer for complete healing of Maria Fedona Rodriguez, dulot ni Sis Binang. For safe and good health of Biel Maria and Gerald Theodore Rodriguez, Carmen and Corbin Joseph Bunyag. For divine guidance, good health, and financial stability of Arnaldo II and Cindy Bunyag, Maria Fedona, Jerome Rodriguez, Michelle Angela, and Arnold Corby Bunyag, dulot ni Sis Binang. Petition Mass for safety, good health, financial blessing for Mary Jane, Roderick, Joseph, Mylene, Maria Francia Hector, Bergie Alexis, Judy, Christian, Luis, Angelo, Marie, Naina, and John, dulot kan Lantero Asindicena family. Para sa kapahingaluan kang kalag ni Father Luan Harcia, as in Father Sol Sais. Para man sa kapahingaluan kan kalag, kan dead members kan CRC as in LLFCC. Para man sa kalag ni Arnaldo, as in Alvin Arnold, dulot ni Sis Binang. Para man sa kalag ni Saturnina, Gregorio, Pablita, Aaron, Jose Bernabe, Ipipanya, Antonio, Maria Clara, Ronald J, Yolanda, Nelson Remedios, Salve, Carmen, asin mga kalag sa purgatorio, dulot kan Lantero asin Decena family. Para man sa kalag ni Virginia, Jaime, Manuel, Salvador, Pasiano Jr., dulot ni Del Fornoles. Para man sa kalag ni Florencio, Remedios, Sheila, Rolando, Ruben Jr., Bricio, Betrida, dulot ni Rosela Flandes. Asin man para sa kalag ni Lionel, asin mga kalag sa purgatorio, dulot kan Lumbra family. Ngunyan, iyo an ika-28 Domingo sa ordinaryong panahon. Kan mga enot na panahon, ang pagtubod iyo an naan demonyo asin karatan, iyo an ginigikanan nin mga helang. Ang tao, mauumayan sana kung daugon ang demonyo asin karatan. Iyo ini ang pagkasabot kaitong mga nagihelang na nagrani ki Jesus tanganing sa iyang bulungon. Ang pagbubulong iyo ang tanda kan kapangyarihan ni Diyos na daugon ang karatan asin tanda kun kan pagmangno kan Diyos sa tawong may kamatian. Ang sa tuya pong Santa Misa ngunyan, pamamayahan ni Reverendo Padre Jason Gaite. Matindog na po ang gabos, asin awiton niya to ang awit sa pagpuon. Kaugmahan na dahin makakaagaw, kung di ka uyang sa samuyang tahaw. Kaugmahan na dahin makakahanap, kami sa imo minapuli. Bungangin pagtiriko
sa imong karon. Pagtubod na mo lugod magraron, ikaanlaw na kamit ako. Kaugmahan na daling makakaagaw, ulit. Sa ngaran ka namasing kanaki asing kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako tanan sa itong mga kasaalan, tangani magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indong mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Berhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak malugod sa tuan Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tuong mga kasaalan, darawang kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa laga katulilongan, sa mga tao marahay ang buko. Inunom amin ka, inurukyang higit ka, sinasambawin ka, pinapanguraway mi ka, pinapasalamatan mi ka. Huli ka, dakula mong kamurawayan, pagurang na Diyos, Madre langit mo, Diyos Ama makakamhan. Kaburang na kibugtong Hesu Kristo, kaburang na Diyos, Cordero kan Diyos, akikan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, ako aansal mo pakimaheran. Ika na natutukaw sa doo ka Ama, kaheraki kami. Nanging kasalaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan urong kahalangkan. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. Kagurang na namimibi kami, danayan sa imong grasya, manginutan asin magsunod sa mo, asin padagos kaming gibuhon na maurop sa mga gibong marahay,
Huli kay Jesucristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Dios sa gabos, nakampanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos. Sinaaman sarong dayuhan asin bakong kaayon sa banwaan na pinili kan Diyos. Siya nag-ako nin kaligtasan asin nagpasalamat sa Diyos. Ang sa iyang istorya, nagpapagirumdom na ang karatan madadaog huli sa kapangyarihan ng Diyos. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa ikadawang libro nin mga hade. Naghilig sinaaman asin nagbuntog sa Hordan, makapito, susog sa tataramo ni Eliseo, ang tawo kan Diyos. Asin nagbalik ang sa iyang kublit, siring na sa kublit ni sadit na barubata. Nagisyang malinig. Pagbalik sa tao kan Diyos, kay bagabos niyang kairiba, nalaog siya, nagtindog sa atubarang niya, asin nagsabi, Uya, aram mo ko na mayo nin Diyos sa bilog na daga, kundi sa Israel. Kaya, ngunyan, ako untabi ang dulot kan sa imong surugoon. Nagsimbag, buhay ang kagurangnan na linilingkudan ko, day ako maako. Pinagparapirit siyang mag-ako, alagad nagsayuma. Kaya nagsabi si Naaman, kundait tawan ang sa imong surugoon ng daga na madadara ng duwang mula, tadaina madulot ang sa imong surugoon ng tinutong na atang asin sakripisyo sa ibang mga Diyos kundi sa kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio ang satong simbag, ipinahayad kang kagurangnan ang sa iyang pagligtas sa atubang nin mga nasyon. Ipinahayag kan kagurangnan ang sa iyang pagligtas sa tubang nin mga nasyon. Mag-awit sa kagurangnan ning bagong awit. Huli ta nagibo siya nin mga ngangalasan, nanligtas para sa iya ang tuon niyang kamot, asin ang banal niyang takyag. Ipinahayag kan kagurangnan ang sa iyang pagligtas sa atubang nin mga nasyon. Ipinamidbid kang kagurangnan ang sa iyang pagligtas sa mga mata nin mga nasyon. Inihayag ang sa iyang kasuriputan, girumdum niya ang sa iyang karahayan, asin ang sa iyang katotohan sa harong nin Israel. Ipinahayag kan kagurangnan ang sa iyang pagligtas sa tubang nin mga nasyon. Nahiling kang gabos na puro kang daga, ang pagliligtas kang satong Diyos. Magpataratara sa kagurangnan, bilog na daga, magrokyaw sa kaugmahan, magkurahaw, asin magtugtog. Ipinahayag kan kagurangnan ang sa iyang pagligtas sa tubang nin mga nasyon. Sa ikaduwang babasahon, kitang mga ilinigtas sa karatan, kaipuhan na magdangog giraray sa mga tataramon ni San Pablo ki Timoteo. Kung kita magadan sa kaibahan niya, kita man mabubuhay sa kaibahan niya. Ang buhay ning Kristiyano sarong tanda nin pasasalamat sa kaligtasan na iwinaras kan Diyos. Hinanyugon po niya to ang babasahon. Pagbasa sa ikaduwang surat ni San Pablo ki Timoteo. Namumutan kong tugang, pagrumdumon mo si Jesucristo na nagbangon hali sa mga gadan, gikan sa pagkaarakian ni David, sosog sa sakong ebanghelyo, na iyo kung taano ako nagtitios, sagod na magapos, siring sa sarong kriminal. Alagad ang tataramon kan Diyos dai nagagapos. Huli ka ini, tigtsatsagaan ko ang gabos huli sa mga pinili. Tanganing makamtan maninda ang kaligtasan na yaon ki Kristo Jesus. Kaibaan kamurawayan na daing kasagkoran. Totoo mananggad ang tataramon. Kung madamay kitang nagadan, kabali man kitang mabubuhay. Kung nagtsatsaga kita, kaiba man kitang maghahade. Kung isikwalta siya,
Kitaman sa iyang isisikwal. Kung mayo kitang pagtubod, siya maimbod man giraray. Tadai niya masasayumahan, an sa diri. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. Sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na Ebanghelyo susog ki San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Sa pagpadagos tin pagbaklay pa Jerusalem, nag-agi si Jesus sa tahaw nin Samaria asin Galilea. Naglalaog sa sarong baryo, sinabat siya nin 10 lalaking dauton. Nagtindog sinda sa harayo, asin sa halangkaw na tingog, nagkurahaw, Jesus kagurangnan, kay raki kami. Pagkahiling, nagsabi siya sa inda, lakaw, magpahiling kamo sa mga padi. Tara, mantang naglalakaw, nagisindang malinig, saro sa inda, pagkahiling na nabulong, nagbalik, sa makusog na tingog, pinapamuraway ang Diyos, asin nagdapa sa pamitisan niya, sa pagpasalamat sa iya. Samaritano idto, kaya nagapot si Jesus, bakong 10 ang nalinigan, haen ang siyam. Mayo nin nagbalik sa pagtauning kamurawayan sa Diyos, kundi ang dayuhan na ini, nagsabi siya, bangon, lakaw, ang sa imong pagtubod, iyo ang nagtao sa imong kaligtasan. Mga tugang an marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo, matukaw po. Diyos marahay na aldaw po sa Saindo Kabos, mga tugang. Diyos maray na aldaw man po, Father. An sa tuyang binasang Ebanghelyo, manunungod duman sa 10 dauton o mga tao na may helang na leprosy na binulong ni Jesus. Mantang si Jesus palaog sa saindang lugar sa Samaria. Pagadalan ta po ang kultura asin tradisyon kan mga Hudiyo kam panahon ni Jesus. Kam panahon po pag ika sinabing dauton o leper, subot sabihon kayan ika mati. You are unclean, considered unclean. Why? Inot na inot, you are considered spiritually unclean. Kam panahon ni Jesus, may mga Hudyo na nagtutubod na kung ikaigwang physical sickness or illness, yan, tanda iyan na ika pinarusahan nin mahal na Diyos. So yan ang salang pananaw ninda, manunungod sa kahilangan nin tao. Kadua, ang mga dauton kam panahon, they were considered also as physically unclean. Kam panahon, paghuna ninda, since may pamangka itong advancement in science, lalo na sa field of medicine, paghuna ninda, ang leprosy talagang nakakahawa. Kaya ang mga dautong kam panahon, pinag-iiwasan, rinarayuan kan mga tao. They are socially outcast. In fact,
they are asked or they are being obliged to say, maati, maati, or unclean, unclean, to shout unclean, unclean, para matawan ninda, ning patanid itong mga tawong aagihan ninda, o kaya harani sa sainda. Nanganing daisindama hawaan kan mga tawong may dauton, o kaya may leprosy. So mga tugang, harog kayan, kasakit ang kamugtakan kan mga dautong kan panahon, mga tawong may leprosy. Grabe ang discrimination against sa sainda. Alagad, mga tugang, ining sampulo na dauton digdi sa satuyang binasang ebanghelyo na bago si saindang buhay when they encountered and met Jesus. Itong saindang abnormal relationship with the society, na ibalik ito sa pagiging normal, lalong-lalo na kansinda na bulong ni Jesus. Digdi sa satong binasang ebanghelyo, may makukuha kitang nagkapirang mahalagang bagay na kaipuhan tang isabuhay man sa satuyang buhay spiritual, buhay Kristiyano. May makukuha kita digdi, bako nang hali kay Jesus na adal, kundi direktamente digdi sa binulong ni Jesus na mga dauton. To be particular, duman sa Samaritanong dauton na nagbalik kay Jesus tanganing magpasalamat. Ano ang mga bagay na makukuan niya to digdi sa binasatang ebanghelyo, lalong-lalo na digdi sa mga dauton? An enot na adal na tinutukdo kay ni, pinapagirumdom kay ni sa satuya, iyo ang kahalagahan kan satong pagtubod, sa satong pakikipagrelasyon sa mahal na Diyos. The importance of faith in our relationship with God. Ano ang marahay na epekto kan pagtubod? Anong nangyayari sa satuya kung igo kitang makusog na pagtubod sa mahal na Diyos? Tulo pong bagay, mga tugang. Enot na enot, when we have faith, so our faith helps us to recognize the presence of God in our life. So hilingon ta po ining sampulong dauton, mantang nagdadangadang pa lang si Jesus, palaog sa saindang lugar, they were able to recognize Jesus. Bago pong iyo, namidbidan ninda si Jesus, and then they were able to shout, "Kairaki man kami, kahiraki man kami." Mga tugang, siring man sa satong pang-araw-aldaw na buhay, God would reveal His presence to each one of us. Alagad, ang pagpahayag kan sa tong kagurangnan, kan presensya niya sa satong aral-daw na pagkabuhay, minsan sa manlain-lain niyang paagi ginigibo. Sometimes, itong mga tao na nanunumpungan ta sa aral-daw niya tong pagkabuhay, yaon dyan, presente ang satong kagurangnan. And sometimes, not just people, kundi ang mahal na Diyos, presente man sa mga nangyayari sa satuyang pagkabuhay. Even itong mga painful experiences ta sa buhay, mahihiling ta dyan, yaon an sa tong kagurangnan. Presente an sa tuyang mahal na Diyos. Kaya tama man ang sinasabi ni Venerable Fulton Sheen. Sabi niya, sometimes the only way for the good Lord to enter our hearts is to break it. Sometimes, the only way for the good Lord to enter our hearts is to break it. So minsan, dawa ba kung hali sa mahal na Diyos ang kasakitan na nararanasan ta sa buhay? Alagad, tinutugutan kan mahal na Diyos na mag-agiyan sa satuyang buhay ang mga pangyayaring iyan para makalaog siya sa satuyang pagkabuhay, para mahiling ta ang sa iyang karahayan, asin pagkaherak sa lambang saro sa satuya. So that's the first thing that faith gives us. It helps us to recognize the presence of God in our life. Kadua pong marahay na epekto kan pagiging igwa niya tong pagtubod, makusog na pagtubod sa mahal na Diyos is that it helps us to realize that we need God in our life. Nakaipuhan niya to ang mahal na Diyos
sa satuyang pagkabuhay. Sisi sa indo digdi ang makakapagsabing, dahil nindo kaipuhan ang mahal na Diyos. Pakitaas daw po kang bitis. Kamot. Who among you can say that you do not need God in your life? Ang mga tao sa napong bakong mapakumbaba ang makakapagsabi kayan. Ang mga tao sa napong self-centered na maray ang makakapagsabi kayan. Itong mga taong nagtitiwala lang sa sadiri nindang kakayahan. But those people with strong faith to the Lord, and sa inda pong pirming gigibuhon, they will surrender everything to God. They will realize that they need God in their lives. So yan po ang ikaduwang magayon na epekto kan pagkakaigwa nin makusog na pagtubod sa mahal na Diyos. Asin na ikatulo po na mahalagang epekto kan makusog na pagtubod niya to sa mahal na Diyos is that it gives us the courage to say to the Lord, nasabihon ta sa mahal na Diyos kung ano ang pangangaipo niya to sa satong pagkabuhay. Di po ba ang pagtaramsa na sa mahal na Diyos habang nagpapamibi kita kan mga pangangaipo ta, di ba? Dawa ang pagsabi ta kang mga bagay na iyan, sometimes or most of the times it takes a lot of courage. Nagtutubod po kamo kayan. It takes a lot of courage to say what we need to the Lord. Taano ta kay puhaning kusog buot courage. Tanganing masabi ta sana sa mahal na Diyos an sa tong pangangaipo. Taano minsan we also experience doubts in our life. Paguna ta ay baka daiman simbagon kan mahal na Diyos an sa kuyang hinahagad sa iya. O kaya na-experience delayed na maray an sa tuyang hinahagad sa mahal na Diyos, ay baka dayman nagdadangog ang mahal na Diyos sa sakong mga pamibion. Or maybe like the 10 lepers in our gospel reading for today. So, minsan namamatian ta na outcast kitang marahay, dahil nga ni outcast kita, mati kitang marahay. So, we find it na undeserving kita, unworthy kitang marahay, mag-ako nin grasya hali sa mahal na Diyos. Can you see that sa satuyang banal na ebanghelyo? Taano taharayuon si distansya kay itong mga leproso, kaya mga dauton, while Jesus was entering their place, Samaria. Anong but sabihon kayan? Ibig sabihin kayan, they feel also itong pagiging undeserving ninda. It's not only about, or bakusan na po yan dahil may helang sinda, gusto nindang magdistansya kay Jesus, na baka mahawaan ninda si Jesus. They also felt this unworthiness in them. Alaga, dahil yan sa makusog na pagtubod ninda, kaya nagkaigwa giraray sinda ning kusog buot na magtaram sa mahal na Diyos kung ano ang kaipuhan ninda. Na kaipuhan nindang maumayan sa indang kahilangan. How about us, my dear brothers and sisters? Kita po, nagduduwa-duwa pa daw kita maghagad sa mahal na Diyos kan sa tong mga pangangaipo, lalong-lalo na sa satong spiritual na pagkabuhay. Do we allow itong sinasabing unworthiness ta na makapagsabi kita, ay, wag na lang, kaya dain na lang? Mga tugang, kung kita po may makusog na pagtubod sa mahal na Diyos, marirealisar ta na ang grasya nin mahal na Diyos, bako man lang para sa mga banal, para sa mga malinig, kundi para sa gabos. It's not exclusive. The grace of God is inclusive. Itong mga tao na with sincerity of hearts, nag-ahagad ning tabang sa mahal na Diyos, yan po, hihinanyugon, dadangogon, sisimbagan kan mahal na Diyos. And this is also what happened, lalong-lalo na sa satong first reading. Basa ta itong istorya manunungod ki Naaman. Si Naaman, bako man siyang part kay itong inaapod na chosen race, itong mga Israelita. He was a Syrian. So,
Bako siyang parte kan piniling banwaan in Dios. And yet he was healed by God. You see, mayong pinapalain, mayong pinipili ang grasya nin Dios. And even Saint Paul, ang nagsurat kani kadawang babasahon niya tungon yan, kay Timoteo, siya po dati man na makasalan. In fact, grabe ang pag-persecute niya kan mga sinaudang Kristiyano kan panahon ng gagadan, ng tutuligsa, nagpapasakit. Lagad, when he encountered Jesus, when he met Jesus, when he allowed Jesus to change him, duman na nagbago ang sa iyang pananaw sa iyang buhay, pagtubod. Narealisar naman niya man na dawa siya undeserving to be forgiven by the Lord. And yet, ang pagkaherak, ang pagiging marahayon kan mahal na Diyos, ang pagkamuot nin mahal na Diyos, mayo yan limitasyon. Even the sinners are loved by the Lord. So yan po, mga tugang, ang ipinapaabot man sa satuya kan mahal na Diyos, nabuot niyang marealisar niya manyato sa satong araw-aldaw na pagkabuhay. That we realize that even though we are unworthy, even though we are undeserving, God would listen to us and would answer our prayers so long as we pray to Him, we ask His help with sincerity of heart. So yan po ang enot na pinapaabot sa satuya kan mahal na Diyos. Faith is necessary in our relationship with God. It is important. Secondly, ang panduwang adal na itinatao sa satuya kan banal na ebanghelyo sa paagi kay itong mga dauton, 10 dauton, iyon na lalong-lalo na kay itong Samaritano na narahay, itong kahalagahan po kan pagpasalamat. The importance of gratitude in our relationship with God. Sabi nga ni Ian sa kasabihan, it is the memory of the heart. Gratitude is the memory of the heart. It opens our eyes to see God's goodness and blessings to us. Mga tugang, ang taong daitataong magpasalamat, ingratong marahay, buta yan. Dahil yan nakakailing kan mga grasya na itinao sa iya kan mahal na Diyos. Have you experienced that sa indong pakikipagrelasyon, sa indong pakikisalamuha, sa indong kapwa? May ginibuhang kamong karahayan. And yet, minsan may mga tao dyan na dahil lamang tataong magpasalamat sa indong ginibong karahayan sa inda. Why? Because they are blind. Ingratitude leads to blindness. Nakakabulag po ang pagiging ingratong marahay. So similar to that, in our relationship with the Lord, parehas man po yan. Pag dahi kita tataong magpasalamat sa mahal na Diyos, but sabiyon sa nakayan, dahi ta nahihiling, dahi ta na-apresyar ang sa iyang karahayan. Ang mga marahay na bagay na tinaunya sa satuya. Minsan kaya mga tugang saro sa dahilan kung taano dahi kita nakakapagpasalamat sa mahal na Diyos is that we always compare ourselves to others. Diba? Pag kinukumpara ta ang satuyang sa diri sa iba, ay maray pa man yan. Inibless na maray kan mahal na Diyos. Pag arpo kayan ang satuyang punto de vista, point of view in life, dahi ta mahihiling man ang labi-labing karahayan sa satuya kan mahal na Diyos. Ang mga regalo, mga biyaya, grasya na tinauman sa satuya nin mahal na Diyos. Kaya imbes na magpasalamat sa mahal na Diyos, nagiging ingrato pa. Mga tugang, kung kita po nagpapamibi, it's not only about asking something from the Lord. It's not only about asking enlightenment or graces from the Lord, kundi it's also about thanking the Lord. Ipo ini ang nalilingawantang aspeto kan pagpamibi. Na ang pagpamibi, gawi man po dapat yan nin pagpasalamat sa mahal na Diyos. Have you realized this, my dear brothers and sisters? Kung kita po nagpapangadji, minsan, nagpapangadji man kita, kagurangnan, tawin man akong kaliwanagan kung ano ang kabutan mo para magibo ko sa aral daw niya, sa aral daw kong pagkabuhay. Diba yan ang
Sometimes, this is our prayer. Pero, mga tugang, prayer is not only about that. Prayer is also about thanksgiving. And you will realize also na kung kita po nagpapangadji sa mahal na Diyos, tapos pigiin yung merita kung ano ang ginibuta sa iya, ay, kagurangnan, nagibo ko si kabutan mo. Ini si kabutan mo, di ba? Magserbi ako, maglingkod, lalong-lalo na sa mga saradit na tugang, yaon sa mga peripheries, the least, the lost, and the last in our society. Kagurangnan, nagibo ko yan para sa imo. Pero you will realize, when you do that, short lang ang sa imong prayers. Bawang iyo, halipoton lang ang sa imong prayer. Pero, kung ikaw po nagpapangadji, and you begin to appreciate and realize what God has given you, minsan ang sa itong pamibi, naghahalawig. Ninhulitaan mahal na Diyos, kadakol na ginigibo sa satuyang marahay. Kaya haputo ko kamo natugang, when was the last time you pray in thanksgiving to the Lord? Muring kamuring nagpasalamat sa mahal na Diyos sa indong pagpamibi. Be honest. Baka minsan sana o kaya nga ni makamundo, dai lamang. Magayunon mga tugang, ang pagiromdom sa satuya kan sa tong binasang ebanghelyo. It is not just faith that is necessary in our relationship with God. Even gratefulness, ang pagiging tataong magpasalamat, mahalaga yan sa satuyang buhay pagtubod. Amen. Matindog na po ang gabos. Payag niya ton sa itong pagtubod, nagtutubod ako sa Diyos sa mga makakamhan, kaglalang kan langit asin daga. Asin kay Jesucristo aking bugtong niya kagurang nanta. Ipinangida muli kan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria. Pinasakitang kang panahon ni Poncio Pilato. Ipinako sa krus na gadan asin ilinubong. Uminilig sa mga gadan. Kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan. Suminakat sa kalangitan. Nagtutukaw sa tuo kan Dios sa mga makakamhan. Hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat ni laman, asin sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Pamibi nin banwaan, ipaniwala niya to sa Ama, ang gabustang mga kasibutan asin pangangaipo, urugnan sa tuyang kamuutan para sa urog kaludok na espiritu nin kapasalamatan. An sa tong isisimbag, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan sa bilog na kinaban, danay na mamidbidan ang halaga nin tunay na pagpasalamat sa tataramon asin sa gibo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing mahiling sa satuyang pamuhay-buhay, ang tunay na pagpasalamat sa Diyos, huli kan balaog nin buhay, salud, kaugmahan asin pagkadayupot nin mga pamilya, patin mga katuod. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing danay kitang magpasalamat sa Diyos sa bilog niya tong buhay, huli kan daing sukol niyang pagkamot sa pag-ampon sa to, bilang sa iyang mga aki. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagihelang, makanood na iayon ang sa indang mga pagsakit asin kulog, sa matagumpay na pagkagada ni Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gada niya tong kadugo asin katuod, magugma sa kapangganahan ni Kristo sa kahadean kan Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. O Diyos, sa muyang Ama, nagpapasalamat kami sa imo, hulikan sa muyang buhay, asin kan bagong buhay na iwinaras mo sa mo sa bagsik kan pagkabuhay liwat ni Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturya kan Eucharistia. Sa kuyang buhay, sagot mga
asin ka lang, na ikadanay na paglingkudan. Sa imo sa nakamuran na, ang sakuyang isip asimbot. Inunusay ko sa imo katalikasan ko, para sa kaumawan mo. Napari ako karulangan, na magdanay na malungkot sa imo. Matindog po ang gabos. Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sa ko, asinan sa indong atang, mga kumanlugod kan Diyos amang makakamhan. Akuon man lugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kang bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan akuhan mga pamibi kan mga paratubod na may mga dulot na sakripisyo, tanganing huli kaining mga gibonin maimbod, na pagpamibi, makaabot kami sa langit noon na kamurawayan, uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan, mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu, Iitaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoo maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal nama, Diyos na makakamhan na dahing kasagkuran. Ginibo mo ang gabos na sangkap kan kinaban, kasi ninusay ang mga paliwat-liwat kan mga panahon. Alagad ang tawo, hinimo mo sa ladawan mo, asin ipinasakop sa iya, ang gabos nangangalasan kan mga bagay. Tanganing siring sa namamahala, maging kagurangnan kan gabos mong linalang, asin sa atubang kandarakula mong gibo, padagos na mag-umaw sa imo, uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Kaya kay riba kan gabos na angeles, kami nag-uumaw sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon. Banal, banal, banalan, kagurangnan, Diyos din maangako. Langit asila, anokan sa imo, kamurawayan, wasana sa kalitasan, panatan na pinaningkig, sa ngaran kan kagurangnan, wasana sa kalitasan. Maluhod po. Kagurangnan ni kadanggadan banal, burabo din gabos na kabanalan. Kaya ini mga atang namimibi kami, kabanalakan ang buon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawa kasindugo, kan sa mong kagurangnan, na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sa kod sa pasyon, nagkuha siya ng tinapay asin pagpasalamat, binaki niya asin itinao sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini, tainian sa kuyang hawak na idudulot, para sa Indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuha niya manin kali sa singiraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iyo mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo. Kan bago asin danay natipa na papabuluson para sa Indo asin para sa dakol sa pagpatawad nin mga kasalan ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod.
Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagada na simpag kabuhay liwat, nagdudulot sa imo, kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanig mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimayra kami nag-aarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan, kalakop sa bilog na kinakban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Santo Papa si Leon, asin kan sa mong Obispo si Rex Andrew, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay Bani Santa Maria, Berhen na inakan Diyos, ni San Jose na sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, nagayto pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kairas kan buhay na daing kasagkuran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aking mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, sin kay Banya, sin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo ang gabos na kagalangan, asin kamarawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Matindog po. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon na simpi na tuod kan Diyos no na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Yaon na yaon sa langit, papanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahagdan mo, mangyari ang buot mo sa dagat, insiling sa langit. Ang samong kakanon sa araw-aldaw, itaong mo sa muyagon niya, asin patawanon mo kami sa samong mga kasalan. Siring lang inapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin aray kami ang narahasa suko, kundi agawa kami sa maraon. Agawa kami sa gabos na baraot, namimibi kami kagurangnan, orasan sa mga aldaw niya mo an katoninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasaalan, asin manligtas sa gabos na kaporisawan, manta kami nagahalat, kan maugmang paglaw masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Ulitas sa imo ang kadean, asin ang kapangyarihan, siring man
Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iminawalat ko sa Indo. Ang sakong katuninungan itinataw ko sa Indo. Hari pagilingaan sa mga kasaalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Si mapagkaniguan, asin da mapatuninong asin magkaboronyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kan kagurangnan, danay namapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan ka mo ning katuninungan. Peace be with you. Peace. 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 Cordero con Diyos na nagpapara, ang mga kasalan kaginaan. Kahiraki kami. Cordero con Diyos na nagpapara, ang mga kasalan kaginaan. Kahiraki kami. Cordero con Diyos na nagpapara, ang mga kasalan kaginaan. Awi kami, din katuninongan. Maluhod po. Uya ang kordero kan Dios, uya ang nagpapara kan mga kasaalan kan kinaaban, paladanan mga inapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Ang sakripisyo
imong mga napapagal, asin napapaha sa mundo. Takan asin inom kamo, kan grasyang Matindog po. Mamibi kita. Kagurangnan, mapakumbaba kami nag-aarang sa imong kadakulaan, tanganing siring sa pinapabasog mo, kami kan urog kabanal na hawa kasindugo, gibuha man kaming makihiras sa buhay na Diyos noon, uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa pasasalamat. Pasalamatan ta po ang sa tuyang celebrante ngunyan, si Reverendo Padre Jason Gaite. Salamat po, Father. Ang sa tuya pong Mass Offeror, Adonai's Love Community, Mr. Edgar Ramos, as in Mr. and Mrs. Ariel Arcilla and family. Pasalamatan tamang po ang sa tong akolito, ang ng mga nagbasa as in Ministro Laiko, as in kamugabos na uya digdi na nakisumaro sa misang ini. Salamat po sa indugabos. Pasalamatan tamang po ang sa tong collaborator, ang PBN Broadcasting Network, sa padagos na pag-air kang misa ng banwaan na madadalan kada alas 6 nin Domingong aga sa PBN Broadcasting Network asin mahihinanyog sa OKFM. Madadalan man po ang misa ng banwaan sa Facebook live streaming asin sa YouTube. Search lang po ang misa ng banwaan. Dahil po paglingawan na i-like, i-share asin i-follow sa satong mga kabisto, lalo na ang mga nasa ibang lugar o nasyon na dai nakaka-atindir nin Santa Misa. Salamat po. Matindog na po ang gabos. Padagos tapong ipangadji, ipamibi itong mga tugang nyato na nasalanta ang buhay na apektuhan na danyaran dahil kan mga sunod-sunod na kalamidad o trahedyang nangyari, nagabot digdi sa satuyang bansa. Lugod, sinda, day man mawaran, nin paglaom, kundi mahiling pamanggiraray at mamumuton asin mayrakon na presensya nin mahal na Diyos sa paagi kan mga tawong nagtatabang asin padagos na nagpapamibi sa sainda. Siring man ipamibi niya to ang kapaingaluan kan kalag itong mga tao na nagtalikod na digdi sa kinaaban na ini dahil sa mga kalamidad na iyan. Kan kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Asin bendisyonan kamo kan Dios na makakamhan, anama, asinan aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na misa lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Nakaw sa mga dalanin tinakpan, si Jesus tarhon sa mga katawahan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon niya tumunyan. Ang tatarahamon na nadamo, ang dinapahay na nagpasok, ang murabohon nin pagkong gusto, tanganin sa kapwa maglingkod.